Oi tervist! Minä olen Hillar Kohviina, olette tänään teisipäivä 9. augusta 2022 ja tänään minun synnipäivä 56. Ja mä tänään kaikki sydämessä, kes mä olen onne sovinut. Ja mä tänään eräältä velkäs esistrippar Marko Tasas, kes tekikään mulle iluisa onne sovi video. Ja kohe vaatamme kas setaan. Sulle kesti esi strippar Marko Tasane, kõike ilusat ja kaunist sõnaga, ole seksikas edasi ja lõbusta Eesti rahvast. Oled juba teedelines esi strippar. Ja samuti ka kõikidele teistele, kes on saatud mulle palju õnne soova juba ja teinud ka kingitusi. Soovin kõike kõige paremat, olge terved, olge tublid. Nii ütlen mina Hillar Kohviina oma 56. sünnipäeva 9. augustil 2022.